Klub Filmu Niezależnego. Kochani, spotkała ich ostatnio ta baba. Wiecie, kiedy co ostatnio tako zaślintano, była biedno, pociepano, że nikt ją nie chce. Okazuje się, że już kogoś mo. No niestety, to też jest baba. I moi drodzy, w tym miejscu chciałbym wszem i wobec ogłosić, że żółto-gumowo-kaczka nie ma nic wspólnego z tym odmiennym, że się tak wyraża, spojrzeniem na partnerstwo. Moi mili, ja jestem chłop tolerancyjny i nie są mi obce takie pojęcia jak kochać inaczej, inne spojrzenie. Natomiast mimo wszystko chętnych do naszej randki z kaczką zachęcałbym, żeby pozostali jednak przy tradycyjnym heteroseksualnym modelu zachowań towarzyskich. Myślę, że lepiej jest jak hop loce za babą i baba loce za hopem. I myślę, że na razie niech tak zostanie. A teraz zapraszam na kolejną randkę z żółtą gumową kaczką. Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku Randki z Kaczką. Chciałbym dzisiaj Państwu przedstawić pewną dziewczynę, a ta dziewczyna to Ilona. I właśnie dzisiaj dla Ilony będziemy szukać chłopaka. No to jaki powinien być ten chłopak, powiedz, według Ciebie? Taki wesoły. Wesoły. Może być przystojny, ale nie musi. Może być przystojny. Jeszcze nic nie widzę. Jeszcze nic nie widzisz. No ale spokojnie, mamy przecież dopiero godzinę wpół do 25 po 10, jeszcze o gołąbki, ładne coś o gołąbki. Widzę, ale tak nie nie jest. A może już co? No? Idziemy. No. Zbył nas. Nie ma czasu. Szedł do cukierni po pączki. Faktycznie zajęcie bardzo czasochłonne. A może kamerzysta któryś, co? Może ten kamerzysta? Podoba ci się? A, ten jest zajęty. Sorry, Łukasz. Olek. Czy masz ochotę może na randkę? Nie, Z piękną dziewczyną. nie mam czasu. Faceci są jednak niewdzięczni, słuchajcie. No niestety uciekał. Śpieszył się do urzędu zarejestrować samochód. No, mimo ci rany. Ej, gdzie? Czego? Gdzie? Ale ten strona, bo co tam? Dobra, idziemy szybko. Dokładnie do ciebie tutaj mamy propozycję. Czy masz ochotę na randkę z piękną dziewczyną? Ale nie dzisiaj, nie dzisiaj. Ja jestem w wojsku. W wojsku? Ja jestem w wojsku. O, Ale dopiero za miesiąc. ale za miesiąc! A kiedy? W piątek to było. Taka fajna dziewczyna to jest. Ilona, na jej. No nie ma sprawy. Brała. Tak? Tak. Nie ma sprawy? No nie ma To podejdziemy do niej. Ilona i Bogdan. I to właśnie oni wybiorą się dzisiaj wieczorem na romantyczną randkę. Jak najlepiej poderwać chłopaka? O, ja to bym tak podoba. Podoba mi się, idę, ryb go w kochę. Tak? A ja, Poważnie? oczywiście. No, musiałby coś powiedzieć. I Gaszka szmatka i... No, umówiłam się na kajak, a poszłam na most z drugim chłopakiem i żeśmy się wyśmiali w noc mu. Tak? A on o tym nie wiedział. O, to było brutalne. To było brutalne, dla mnie to było wtedy śmieszne, bo miałam 17 lat i mnie wszystko to śmieszyło, że on taki frajer, dużo starszy, a frajer. Pisaliśmy listę ze sobą ze znajomym i co się okazało? Ja byłam z innym na wycieczce tutaj. Ja przyjeżdżam do domu, a mój narzeczony mówi. I teraz dwóch nie wiadomo było, jak przedstawić, kto to kim jest. No, to taka była moja przygoda. A co mam powiedzieć? Jak poderwać najlepiej chłopaka? W moich latach, wie pan, to nie podrywało się chłopaków. Tylko chłopaki podrywały nas, Tak? tak? I musiały przyjść do mojej mamy, jak miałam iść na zabawę, wie pan? I poprosić moją mamę o rękę, pozwolenie i dopiero musiałam iść na zabawę i musiał mnie przeprowadzić do to. O, a mama się godziła? No musiała się zgodzić, bo to były dawniej nie zabawy, nie teraz, tylko były muzyki, nazywali się muzyki. Nie potańcówki, tylko muzyki. Muzyki. I takie wiejskie, no.
Jakie odczucia miałeś przed dzisiejszym spotkaniem z Iloną? Normalne, dla mnie to na przykład nie było żadnym zaskoczeniem, nie? No fajna rzecz, spotkała mnie, dziewczyna wybrała mnie do programu. To myślę, dlaczego nie ma się spotkać, nie? Ale nie byłeś w ogóle zaskoczony tym, że ciebie wybrała? Znaczy to była taka sprawa, że z kolegą, ja akurat mówiłem o tym programie, go pierwszy raz widziałem dzień wcześniej. No i akurat patrzę i pokazuję mu, że to właśnie ci goście z tego programu, nie? No akurat, że się pobyli za mną i ktoś mnie wybrał, no i... Znaczy było na pewno jakieś zaskoczenie, nie? No ale pozytywne. Czy jesteś osobą romantyczną? Myślę, że tak. Na czym polega ten romantyzm? Ojejku. Świecce, randki, nie randki, różne rzeczy. Często te randki są? Często. Ile razy w tygodniu albo w ciągu dnia? W ciągu dnia nawet 2 przybojowe, a ostatnio była randka z nie tą osobą, co powinna być. A podszedłbyś do Ilony, gdybyś ją zobaczył na ulicy? Jeżeli bym zobaczył, dlaczego nie? Czym rozwalił cię Bogdan? Pytanie. Pytanie? Tak? Jakie pytanie ci zadał? Nie ma cięcia. Co powiesz o Ilonie? O jej poczuciu dziwnym humoru? Znaczy powiem tak, to jest coś takiego, że powiem to jest takie standardowe, że tak powiem, standardowa odpowiedź. Wszyscy tak mówią, fascynująca dziewczyna, fajna, bardzo sympatyczna, inteligentna nawet, powiem. Czy będziemy ci mogli z kamerą towarzyszyć przy następnej randce? Oczywiście z Bogdanem. No oczywiście, nie ma problemu. A Jeśli ty, on się na to zgodzi, nie ma problemu. a kiedy następna randka A będzie? nie wiadomo, czy taka będzie, zobaczymy. A dlaczego miałoby nie być? Nie wiem, musicie się go spytać. Klub Filmu Niezależnego. Zasubskrybuj nasz kanał.